Belbari amchaini lukurokbo. Hapangni bwkhaktwi jora kisani bisingo PRTC, Aadhaar card, marriage certificate swnamnani sep mankha. Dharti Abha Jonobhagidari Abhiyan no kitingwi Jirania bwkhaksini Belbari block amchai bisingo khopjak Bishu Chandra Rwngnogo bugra samungni panda khlaijakha. Pandao narwai wngwi manjakha Belbari RD block ni achukphang Rakin Debbarma, bwkhakste naikolphangni bwkhaktwi DCM Arijit Debbarma akosong. O bugra samungni bisingtwi kami amchaini lukurok borokni nangma hapangni documents rok mungsa kebengmung kwrwi khe swnamnani sep mankha. Swnamwi manma documents rok wngkha PRTC, Aadhaar card, marriage certificate, income certificate no khobwi kubuni documents rok. 30 tarik jora Jono Bhagidari Abhijan cholinai. O 15 dino kisu kisu location o saturation camp khlai di hinwi chini state government ni hoite instruction tongo. Jirania subdivision o chini je chaita block, Mandoi, Belbari, Old Agartala tei Jirania block o chini thanai 18 tarik simi camp arombo wngkha. Tini Belbari ni block ni Belbari BC ni je Bishu Chandra High School o tini camp wngwi tongo. O camp o chini SDM office ni hoite Aadhaar, ST, PRTC, ration, tarpore income certificate ni bagwi form joma ri mano, income to tak joma ri khe tini no issue wngnai. Tei ration card ni mung tisanani, mung delete khlainani abo bo tongo, local panchayat secretary bo tongo, norok aro arok ni kuno problem tongkha khe bongno sadi, hingkhe ang bo niji bo camp o tongo, kuno kisu bisoi tongkha hingkhe ano sadi. Thangnai 23 November o e school o legal service camp wngkha. Ga o dino bo form khlaimani certificate khlaiwi chwng block no yapharkha. Panchayat ni madhyome public rok jara iro submit khlaimani borok certificate mankha. Tasing ang panchayat secretary no sungkha, chwng je certificate hamani norok bade bak bai thai nai. Eka bong aro atta de busuk baki tongpho, abono doi doi bak di hinwi saka khobor riwi phano. Bongni no panchayat o si certificate phai wngkai, abono nok jora phano pochugwi ri mano, panchayat to tam tongba borok bong area ni ba. Hingkai tini bo norok o camp ni facilities nadi, nini Aadhaar, ration card, jekuno problem no norok sadi, Ayushman card ni bo wngnai, PM Kisan, agriculture ni, fishery ni, borok borok bo tongo, norok jekuno line department rok tongo, aboni facilities no norok nadi. Tei kaisa bisoi kai, iro Bishu Chandra High School, jehetu camp iro wngwi tongo, er age bo thanai 23 tarikh o camp wngkha. Tarpore camp o parents meeting bo attend khlaikha. Aro nukjakha tamo primary o certificate kom tongo. Thik de? Hingkai jehetu nongni nokhla o si, nongni nogo si camp wng tongo, hingkai chwrai rokni documents 100% wngthu, aboni bagwi chesta khlai. Chwng chini Jirania subdivision ni hoite, ba chini ang jehetu subdivisional welfare officer, chini Jirania subdivision ni class 1 ni hoite 12 jora joto chwrai rokni documents wngthu, abono chwng chesta khlai tongo. Borokni birth certificate, borokni ST, PRTC, PRTC khlaina bagwi khe 10 bosor wngna nango. Hingkhe borokni ration card ni problem. এখানে teacher in charge মহোদয় আছেন, এর আগেও আমি এখানে parents meeting attend করছি। বাই 15 অগাস্ট আপনাদের এখানে 100% যাতে হয়, এই ক্যাম্প আপনাদের সহযোগিতা করবে, এই সুযোগ নেন। কারণ ক্যাম্প হওয়ার পরেও, double double camp হওয়ার পরেও অনেক স্কুলে দেখা যায় যে সিনিয়র বেসিক বা high school, primary বাদ থাকে। আমি এখানে টিচার মহোদয়াকে, ইনচার্জ মহোদয়ের কাছে আমার রিকোয়েস্ট থাকবো, আপনি যে প্রাইমারি সেকশন যে আছে ওনাদের সাথে কথা কওয়ার পরে কতজনের বাকি আছে এগুলো আপনারা একটু দেখেন। আর এখানে পঞ্চায়েতের তরফ থেকে পঞ্চায়েত সেক্রেটারি আছে তো? বেলবাড়ি, বেলবাড়ি পঞ্চায়েত, আচ্ছা, বিসিতে নিশ্চয়ই একেবারে পাঁচ ছয়টা স্কুল না? হাই স্কুল একটা, 12 স্কুল তো নাই? কোনটা? এই বেলবাড়ি আর এই হাই স্কুল। আমরা কিন্তু টার্গেট আছে কিন্তু 100% ডকুমেন্ট হোক। বিশেষ করে বার্থ সার্টিফিকেটের বিষয়টা কিন্তু আপনারা একটু গুরুত্ব দিয়ে দেখেন। আপনি নিজে এইচএম এর সাথে কথা কন, কি প্রবলেম, তারার রেশন কার্ডের কি প্রবলেম, কারণ কি ক্লাস 6 থেকে স্টাইপেন্ড তারা পাওয়ার যোগ্য, কিন্তু এসটি সার্টিফিকেট আমরা ইস্যু করে দিতেছি, কিন্তু রেশন কার্ডের নাম না থাকার জন্য তারা কিন্তু স্টাইপেন্ড পায় না। এই রেশন কার্ডের নাম যদি উঠতে হয়, তে দেখা যায় কি আরওআর এর নাম উঠে, আরওআর এ নাই, আরওআর এ নাই কিসের জন্য? বার্থ সার্টিফিকেটে। Bureau Report, Khumpui.